fatalistu, u cunniscite tutti, hè quellu chì dice sempre: On s'en sortira jamais dans ce pays. È po: Povera Corsica. È ancu: È cusì. Ma a so frasa preferita hè: Oh, ils ont annulé la beach party, hein. On peut rien faire dans ce pays. Accetta a so sorte è ùn ci pò fà nulla. On a besoin de quatre aéroports ici, on est trop peu entendu, on est... È ellu si lamenta à colpi di: À i tempi, ùn era micca cusì. In Corsica ùn ci hè nulla di bè, è tuttu ciò chì vene d'altrò hè sempre megliu. On n'est pas bon sur cette île. U nostru paese scambia. On a ce qu'on mérite, povera Corsica. È cusì. Un assassinu. Questu aveva fattu qualcosa, oh. Y a pas de fumée sans feu, hein. L'eletti. On a les élus qu'on mérite, on est des chefs. Pà cumprende u sughjettu, ellu dice sempre: On n'est pas bon. È cusì. È ancu in football. Cette année on descend. On est bon qu'à descendre. Ci vole à crede ch'ellu li piace l'autoflagellazione. Ah, où est-ce qu'on est devenu, oh. A so canzona preferita, U lamentu di Cursichella. Cursichella sfurtunata. A so frasa preferita hè stata prununziata 1000 anni fà. Corsica, ùn hè mai bè. Ça, c'est bien parlé, tinta Corsica. Questa l'hà amparata per core è a vi caccia sempre. È cusì u fatalistu preferisce u lamentu à l'azzione. Forse saria ora di cambià di riturnella, nò? Basta, oh.